cosa. Mira. Pensé que era solo para las fotos. Hace así. Y que te empieza. Te saca la foto. Bueno, acabo de descubrir que con video hace lo mismo. ¿Cómo? No lo descubrí antes. Bueno. Hola, ¿qué tal? A ver si se ve desde ahí. Hola, ¿qué tal? Si no salgo con la cabeza cortada. Disculpen las ojeras que me combinan con el buzo, pero nada, es lo que hay. Y la verdad que tener que maquillarme hasta ahora, ni ganas. Por si no saben, es domingo a las 9:30 casi de la noche. ¿Para qué me voy a maquillar a esa hora un domingo, no? Si un rato me tengo que ir a dormir. Esto es para darles la bienvenida a mi canal. Iba a decir nuevo, pero no es tan nuevo, tampoco es viejo. Pero bueno, es el primer video en el que doy la cara. Hola, ¿qué tal? Soy Nati. No sé qué más decirles. ¿Qué hiciste? ¿Qué hiciste? Bueno, ya acabo de llegar de mi clase de piano. Se ve naranja, digo. Se ve naranja. Bueno, hoy que hay un día lindo. Acá está mi patio. El foto que le tengo que sacar las hojas. La plantita. Las plantas que me las están comiendo las chinches. Oh, allá hay una, allá hay una. Allá hay una. Están comiendo todas las plantas. Pero muy bien. Y siempre, o sea, creo que es uno de esos sitios siempre juntar con mis amigos. Pero bueno, ayer me junté con mis amigos de teatro y lo pasé increíble. Miré una película que se llama Querer todo ya, ahora, no conformarse con las cosas que tenemos.
las cosas que tenemos, etcétera, etcétera. Ahora estoy en mi trabajo. No hay nadie todavía, es el receso. Hoy tengo que estar hasta las 9. Por suerte tengo cosas para hacer, así que no me voy a aburrir. Ya estuve grabando varias cositas, que bueno, seguramente ya lo habrán visto. Este año pusimos las cortinas amarillas. Pusieron, no pusimos. Yo pedí que las pongan, porque le hacía falta color y me gusta mucho en este horario de la tarde. El reflejo queda así, le da como una luminosidad naranja con el sol hasta ahora. Me encanta cómo queda. Nada, mucha paz. Qué paz, Carlos, qué paz. Mientras tanto puedo leer algo, puedo escribir ideas para grabar, tratar de pensar en algo nuevo para pintar. Igual tengo cosas para pintar. No sé cómo va a salir esto. Veremos. Pero sí, la idea es compartir. Yo pensé que estaba como medio... que ya no se hacían estas cosas. O sea, yo me acuerdo hace unos cuantos años, allá por el 2011, yo veía algunos, no veía mucho el blog de, no sé si la conocen, si la tienen, Yuya, pero no Yuya Hilarie. Hoy es día de alegría, mi corazón. Si no, Yuya es con Y, era una youtuber. Bueno, no sé, y me copaban sus videos, así que en esos años, pues digo hace un montón,
veía eso. Y Faz um desafio. Sai. Que horas? The next time we meet, she will see. Welcome home, Diana Bishop. When it estoy viendo una serie, El descubrimiento de las brujas. Y voy por la temporada 3, episodio 4. No suelo mirar qué episodio voy, ni cuántas temporadas tiene, ni nada. Si veo que me copa, la sigo viendo y ya. understand how someone can just disappear. It's great. Mary doesn't want anything. Nada, contarles que hoy, que no les dije, que es domingo, que lo que voy a armar y subir es como un resumen muy resumido de la semana. O sea, estuve grabando varias cosas en la semana, pero no tanto hablando, sino más bien cosas de la vida. Quería subirlo ahora a fin de semana. Me di cuenta que yo casi no salgo en ningún video, porque lo que notaba es esto, ¿no? O sea, me concentro o pienso en grabar lo que estoy viendo y lo que me llama la atención y que, esto lo puedo llegar a grabar, y me olvido de grabarme a mí y de salir yo. ¿Cuál va a ser el contenido si no soy yo? Como me dijo recién el chat GPT, me dijo que, ¿cómo fue eso? Que el canal soy yo en proceso o algo así. Mira vos. Así que bueno, mi canal soy yo. Hola, ¿qué tal? No sé si eso lo voy a subir al final. Probablemente no. Y bueno, mañana tengo clase de piano. Estaba debatiendo si seguir yendo a piano o no. Hace rato que vengo dudando porque me pasa que en la semana no practico nada. No, o sea, me olvido completamente de piano. Es como que mi cabeza disocia. Y llega el domingo
a la noche, o sea, ni siquiera a la tarde, a la noche, y recién ahí me acuerdo que, ay, mañana lunes tengo que ir a piano. Y no practiqué. Y así, creo que desde la primera clase. No sé hace cuántos meses. Hace casi un año. Hace casi un año que voy a piano. Pero claro, esto de no tener constancia para practicar, estoy recontra estancada en la misma situación que hace 3 meses atrás. O sea que mucho no me está sirviendo, la verdad. Entonces no sé si hacer como una pausa y retomar cuando pueda poner el foco en eso. No foco completo porque nada, o sea, para mí la música es un hobby. O sea, realmente es un pasatiempo. No pretendo dedicarme a eso. Sí, me gusta un montón y todo, me entusiasma la idea de aprender a tocar mi instrumento. Hacía muchos años que quería aprender piano y que me gustaba, o sea. Pero, no sé, siento que no le estoy dedicando lo que requiere para avanzar. Le comentaba justamente a mi profesor, le comentaba esto, de que no sabía, de que tenía la duda, que no sé qué, y él lo que me destacaba era que, si bien, más allá de que yo no practique y qué sé yo, que después en la clase, sí, o sea, tocaba toda la clase, y me enfocaba toda la clase en eso, no es que perdíamos tiempo ni nada. Pero el tema es este, al no avanzar con la práctica. Después cuando yo llego a clase, es como que tengo que volver a repasar lo que había visto en la clase anterior. O sea, ya tendría que saber tocar mínimo como 3 4 canciones, así al hilo. No lo estaría sabiendo hacer. No lo estaría sabiendo hacer. Y no sé si la excusa es cuando tenga un piano nuevo o... Porque la realidad es que yo me compré uno así como medio pedorrito. No sabía bien qué comprarme y fue como, bueno, me compro esto como para no tener excusa de que no aprendía piano porque no tenía con qué. Entonces me compré algo como para zafar. Siempre la idea fue comprarme eso para después más adelante comprarme otra cosa, porque en ese momento algo mucho más caro no podía. Comparado con el piano que tiene mi profesor en su casa, nada que ver. Obviamente es un piano digital, tiene otra calidad. Y lo que yo tengo creo ni marca tiene a ese nivel. Pero suena, andan las teclas. Era lo importante para practicar. Eh, entonces estoy en esa, que no sé bien qué hacer, si seguir, si no seguir. La idea de dejar sería para obviamente después en otro momento retomar. O sea, no quiero dejar definitivamente, pero no sabría cuándo sería ese momento, ¿no? De retomar. Ujú. Y eso es lo que me hace no poder decidirme si dejar o no. Porque si yo tuviera certeza, bueno, dejo por, no sé, 2 meses y yo sé con certeza que en 2 meses voy a retomar, bueno, ya está. Pero el tema es ese, o sea, voy a poder realmente retomar en otro momento. Lo voy a hacer, voy a tener ganas. Y encima esa, o sea, otra es tratar de no mentirme a mí misma diciéndome que si dejo de ir a las clases, igual yo puedo practicar en mi casa cuando yo quiera. Mentira, si no practico cuando tengo la obligación de tener que practicar para la clase, ¿qué voy a practicar no teniendo que rendirle nada a nadie? Hoy domingo a la noche me estoy debatiendo, pero ¿por qué me lo debato hoy? Porque hoy empieza un nuevo mes, entonces yo tengo que saber si pagar el mes o no. Porque si yo voy mañana, ya está, ya le tengo que pagar el mes porque ya fui mañana. Salvo que le pague solo una clase. No sé. Esa es la cuestión. El dilema del domingo. De todos los domingos. ¿Qué hora? No sé qué hora es. ¿Qué hora es? Son las... Deben ser como las 9. 9:20. 9:20. El tema es... que me quedan 20 minutos nada más para grabar. Eso es lo que me pasa. Mi celular tiene poca capacidad de memoria. Tengo muchos videos. Entonces tengo que editar videos para poder subir e ir liberando espacio. Porque si quiero ir grabando videos y me quedan todos los videos ahí, como carajo hago.
o tengo que buscar la forma de los videos que tengo acá, pasarlos a la computadora. El tema es que mi computadora anda re lenta. Entonces, ¿cómo? No sé cómo hacer. Eso que tengo tarjeta de memoria en el celular, pero por algo la otra vez quise pasar cosas a la tarjeta y me decía que no me dejaba. Tendría que probar de nuevo. Ah, eso les iba a decir. Son casi las 9:20. Estaba pensando en que no voy a cenar. Pues estoy rellena todavía. O sea, comí tarde, almorcé tarde. Y me hice unos ñoquis. Como los ñoquis eran pocos, los mezclé con unos ravioles que me quedaban. El tema es que terminó siendo un montón. Y la gorda se comió todo. Estoy explotada. O sea, claramente no voy a cenar. Y como si eso no fuera poco, después de explotar con el plato, la porción enorme de pastas, no tuve mejor idea que comer medio mantecol. Ahí en la heladera me decía, cómeme, y bueno, yo me lo comí por más llena que estuviera. No se le dice que no a un mantecol, ¿no? Nunca. Es muy rico el mantecol. Nada, voy a pausar porque voy a ver cómo hago. La idea es mostrarles el proceso de mis obras, mi arte. Yo pinto o dibujo hace muchos años. Dibujo hace muchos años, pinto hace menos, pero nada, desde que lo descubrí la pintura me gusta más que el dibujo. Mi objetivo es vivir de mi arte, vender mis obras y dedicarme a full a eso. Y estoy como en ese camino. Mientras tanto, la idea es ir mostrándoles en este canal el proceso de todas mis obras, de mi vida, mostrarles un poco del día a día. No va a ser algo demasiado elaborado, quiero que sea algo más natural. Así que si buscan algo así como muy estético y muy armado y no sé qué, acá no es. Quiero que sea un espacio en el que yo me pueda mostrar realmente como soy. Soy una persona que me costaba, no quiero seguir diciendo que me cuesta, hay cosas que quiero cambiar a partir de hace unos meses, hace un tiempo. En lo posible quiero cambiar algunas cosas de cómo soy. Generalmente suelo ser bastante callada, muy tímida, hay ciertas situaciones que me dan mucha vergüenza hablar. No sé si notarán que debo tener las orejas coloradas porque hablo así como fuerte y sí, como que no estoy acostumbrada a hablar fuerte, digamos. La idea es tratar de mostrarme lo más real posible y lo más sentirme cómoda siendo como soy, mostrando eso que soy, que generalmente en el día a día cuando estoy con gente no me suele pasar, no por lo menos con la mayoría de la gente. Entonces armo este espacio para eso, quiero usarlo, la finalidad es eso y compartirles estas cosas desde lo más auténtico que pueda llegar a ser. Lo más auténtico que pueda llegar a ser, lo que les pueda llegar a hablar, a comentar. Bueno, medio que la cagué. Me pasa eso, ¿no? Como que se me mezclan las palabras, me pongo nerviosa y ¿no? En este video no van a ver todavía ningún proceso de obra porque es recién el primero. Era como, fui grabando cosas así como de muestra, a ver cómo salía. Estoy tratando de buscarle la vuelta a qué quiero mostrar, cómo quiero que se vea y tratar de expresar desde cualquier, no solo desde mis obras, sino desde lo que yo veo, lo que me llama la atención. La idea central es esa, usar este canal como medio de expresión en el que yo me sienta cómoda y pueda mostrarme realmente como soy y que capaz no me ponga tan nerviosa al no ver directamente capaz una persona. O sea, yo ahora estoy viendo el celular, no sé hasta cuánta gente lo puede llegar a ver esto y hasta dónde va a llegar. Espero que les guste lo que les vaya compartiendo y nada, si quieren saber algo, quieren preguntarme algo, no sé, desearme éxitos en este nuevo camino de youtuber. No me quiero denominar youtuber, prefiero llamarme artista, por más que todavía no esté viviendo de eso. Estamos en proceso. Siento que hace mucho que estoy en proceso, es como que siempre estoy con esa idea y me está costando bastante llevarla a cabo. Pero no, si algo que no pierdo es el foco, o sea, yo sé que quiero eso por una cosa u otra, o sea, me cuesta mucho empezar a hacer cosas. Entonces, por eso decía, hay varias cosas que quiero cambiarlas,
Quiero que me acompañen en ese proceso porque lo siento necesario. Si sienten que les va a llamar la atención algo, ¿no? Si quieren suscribirse o capaz quieren esperar a otros videos, no pasa nada. Yo tampoco sé cómo va a salir esto. Esperemos que bien. Esperemos que bien, es la idea. Si quieren dejarme algún comentario, algún saludo, desde dónde están viendo, hasta dónde llegó mi video. Y nada, empezaremos siendo pocos, pero esperemos que lleguemos a ser muchos. Le daba pánico escénico. De repente le daba pánico escénico. Pero bueno, esperemos que no. O sea, la idea es eso, que no me dé pánico escénico. ¿Podemos cambiar eso, por favor? No sé qué más decirles. ¿Cómo cierro este video? No, porque esto era para empezar. Y para terminar... puede terminar con otra cosa. No necesito decirles chau, ¿no? O sea, puedo poner alguna imagen de alguna plantita o algo. Y los saludo, suscríbanse. 3 besitos. Recorta, vamos. No sé. Estoy viendo, estoy como investigando estoy, ¿cómo es que se dice? Ay, se me fue. Se me fue la palabra. No es inspeccionando. Ay, ¿cómo es que se dice? Estoy... Bueno, no sé, estoy tratando de ver a ver cómo va a salir esto. A ver qué más puedo hacer, a ver cómo lo puedo planificar, qué contenido puedo subir. Estas cosas, conociendo a ver qué sube la gente a YouTube. Eso, pero bueno, dentro de lo que suba, tratar de subir algo lo más natural y real posible. Así que nada, espero que me acompañen en este proceso y nos vemos la próxima semana.